Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi swrang salni simi chengwi rwjakha booth ni samungo tongnai haphangni sebokrokno group khawi bagwi rinani samung. Booth ni samungo kaisa kaisa khe motha khai rikha. O motha bo Bidhan Sabha amchaio samung berjaknai, tini borokni thani notice yaphai rijakha. Salthang bukhuk hasteni juda juda bedago tongnai haphangni sebakrokno booth ni bagwi samung berjakha Umakanta Academy rwngnogo. O samungni bagwi tosil bedago tongnai Kosik Chakraborty koktwma thumnani kok sakha. Bo teibo sakha, o samung paimani ulo booth ni bagwi samung phwrwngnai 29 March talni simi sodor bukhuk hasteo training wngnai jotoi kaibrwi thaio. O thai wngkha Women's College, Boys Bujung, B.Ed College tei Pragati Rwngnok. Hasteni 22 bukhuk hasteni bagwi bukhuk hasteo kaisa thaio motha khai appointment rohorjakha borokno phwrwngnani bagwi. যাবেন, তারা কোন কোন লোকের সাথে ডিউটি করবেন এবং তাদের কোন কোন বিধানসভাতে ডিউটি করতে হবে। এখান থেকে গ্রুপ অ্যাপয়েন্টমেন্ট পাওয়ার পরে সদরে আমরা চারটা ভেন্যুতে ট্রেনিং করব, মক পোল করব। চারটা ভেন্যু হলো বুজুং boys, women's college, প্রগতি বিদ্যা ভবন এবং B Ed college Kunjaban. আমাদের ট্রেনিং শুরু হচ্ছে 29 তারিখ থেকে 31 তারিখ পর্যন্ত আমাদের ট্রেনিং চলবে। আমাদের এখান থেকে এরকমও হতে পারে যে সদর থেকে প্রথম পর্যায়ে অ্যাপয়েন্টমেন্ট পেয়েছে, কিন্তু এখন তারা মোহনপুর বা জিরানিয়াতে ডিউটি করবে এবং জিরানিয়া, মোহনপুরের কিছু লোক আমাদের এখানে আবার চলে আসতে পারে, ভাইস ভার্সা হবে। এইভাবেই আমাদের কাজটা হবে। আমি কৌশিক চক্রবর্তী, তহসিলদার, অ্যাপয়েন্টমেন্ট সেল। শুধু সদরে যারা অ্যাপয়েন্টমেন্ট পেয়েছিল, তাদেরই আজকে বিলি করা হচ্ছে। ধন্যবাদ। Lok Sabha chongmario joto ha kotorno khobwi hasteo bo dora khe batainani thangwi tongo joto thwngkwrwng thwngnairok. Tei chongmario batanairokno bahai khe mechenwi manai aphuru teibo nangkukmani koklam chaplaikha Lok Sabha chongmario salthang achukthaini bagwi Congress ni batanai Supol Bhowmik. Swrang salo Agartala ni post office Chomoni o tongma Congress Bhavan o salthang Tripura thamchi Bidhan Sabha ni adongrok bai chongmarino twi koklam salaikha. O salo koklam pandao phai manjakha salthang achukthaio batanai Supol Bhowmik, Poro Nigam ni councillor Ratna Dotto, Congress adong Neru Dotto, kwcham montri okra eba Congress ni adongjwk Lakshmi Lakno khobwi kubunrok. Lok Sabha chongmani bodolni samung tangnairokno bahai khe samung khlaina nangnai tei awaimungo kaham khlainani bagwi bodolni samung tangnairokno phwrwngwi rwjakha. Aboni yagulo koktwma thumnairokno sakha. এবারে ভারতবর্ষে যে সাধারণ নির্বাচন হচ্ছে, অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ নির্বাচন। সেই নির্বাচনকে কেন্দ্র করে আমাদের রাজ্য একটা আলাদা মাত্রা এবং গুরুত্ব পেয়েছে এবারের লোকসভা নির্বাচন। সাধারণত আমরা দেখেছি বিগত দিনে বিধানসভার পরে লোকসভা নির্বাচন সেইরকম গুরুত্ব পায় না, কিন্তু এবারের নির্বাচন সারা দেশের প্রেক্ষাপটে এবং রাজ্যের প্রেক্ষাপটে সম্পূর্ণ আলাদা নির্বাচন। আমরা এখানে পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা আসনে যে 30টা বিধানসভা আছে, তাদের নেতৃবৃন্দদের নিয়ে এবং রাজ্য নেতৃবৃন্দদের নিয়ে আমাদের আজকের এই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠক। বৈঠকে নির্বাচনের কাজ পরিচালনা করার যে স্ট্র্যাটেজি, এটা আলোচনার মাধ্যমে ঠিক করা হবে। প্রচার এবং নির্বাচন কাউন্টিং পর্যন্ত কিভাবে পরিচালিত হবে, তার সমস্ত বিষয় নিয়ে পুঙ্খানুপুঙ্খ আলোচনা করে আমরা এ রাজ্যের মানুষকে একটা মেসেজ দিতে চাই যে সুসংগঠিত কংগ্রেস আমাদের যেভাবে একটা রাষ্ট্রীয় শক্তির সঙ্গে মুখোমুখি হয়ে সেটার সঙ্গে মোকাবেলা করতে গিয়ে যে ধরনের প্রস্তুতি প্রয়োজন, সেই প্রস্তুতি আমরা সম্পূর্ণভাবে নিয়েছি। আমাদের কার্যকর্তারা, আমাদের যারা নেতৃত্ব, সবাই অত্যন্ত গুরুত্ব দিয়ে এবারের নির্বাচনটা দেখছে। আমরা আজকে আমাদের নির্বাচনকে সামনে রেখে পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা আসনের প্রথম বৈঠক। এই বৈঠকের মাধ্যমেই ভবিষ্যৎ রূপরেখা তৈরি করা হবে এবং এই রূপরেখাকে সামনে রেখে আমাদের নির্বাচনের কাজ আমরা করব। Tripura hasteo kwnwi Lok Sabha achukthaio Congress bodol kwplai wngnano twi 100% khakaui tongo hwnwi sakha batainai Supol Bhowmik. March talni phainai nwichi chuku salmario Rabindra Shatabarshiki Bhabono joto haphangno sak yapharwi phainai borokni borokrok kuthumwi borokni juda juda sanmungno twi kok sanai kerong montri bai. Thangnai yaksi haphangni jorao borokni mungo juda juda mamla thanao tongmano rosai khibinani, abono karwi hasteni kaichar hangkoro khobwi bad ha kotorni juda juda thaio khorok sara rwng swrwngnairokni tongmani sep sapni bagwi koimung rwkha hwnwi sakha TUIPC ni achukphang Ananta Debbarma. Ni hwnwi chwng tabukbo osompuno wng tongkha, package tabukbo osompuno wng tongkha. Aborokno thik thik khe japri bastobayan khaina bagwi nai, tai borok chwngno rwkha. Chwngno borok abo han phaikha, peace talk phainai chwng chini tripartite agreement phaikha, tripartite agreement phaikha. Baksa baksa thaichung phaikha. Tabuk bo haino implement thik khe khlaijako. Jodi sorkar santipurno no naikha khe borok chini kono implement khlaithung. Tamni hwnkhe chwng abo teibo saka borokno tabuk kwbangma chini package mego chwng borok 500 koti sankha. 500 koti norok chwngno rwdi, chini tabuk relocation tongkho, tabuk kwbangma borok maya kho tongkho, porina nango, tai bebak package rok bai borok aphuru saka, o norok chwngno memorandum kwlai rwphuru, norok chwngno rwdi, chwng Delhi o koinai hinwi saka. Tai chwng omo haikhe sankha Agartala o chini bagwi nai kaisa community hall, tai 100 ta seat, chini bagwi relocation bagwi nai guest house. To next after district o after guest house chwng sankha. Tai Delhi, Bombay, Madras, aro chwrai rok porina bagwi nai Guwahati, aro wngkha swnamthung, hostel swnamthung chini dabi tongo. Teibo tongo, chwrai rok free porinani, teibo omo hai kwbangma tongo. Hwnkhe chwng aphuru koikha chini joto collaborator, joto chwngno chubanai, hani borok no 10 tarikh o chini andolono samil wngna bagwi nai chwng ahban khaikha. Tai chini o dabi no rwna bagwi rajya sarkar tai kendra sarkar no chwng onurodh khaio, norok hai manjak khainani bagwi. Hai chini abono sanani chwng samano rwnani bagwi. Tripura hasteo sakno yapharwi phainai bolongni bororok borokni nok huk tei bwsa bwtwirokno lekha porani chubachu rwthun hwnwi haphang thani sakha hwnwi sakha tangphang kwrak Dilip Debbarma. Media rokno, tai chini TIPC ni president bo sai khnarkha, chini phainai 29, 29 o je chwng jotto bodol kwthaui chini tabuk tongwi tongnai sorkarno chwng sakha je chini pending cases abono pairwnai, tai chini bwsarokno ba chini kendroni jotoni bwsarokno porina bagwi, tai abo simiya kaham khe thangwi chai tongna bagwi jeto nangmani loan subsidy gwnang, hwnkhe omo hai khlainai chini akhino tongo chwng nangmani, hwnkhe abo hai khe chini oro je puilani je Charter of Demand ba chini manthai oro chwng sai mankha je chini je law minister tai chini je deputy CM borokno samani yagulo borok saka, chwng saka, chwng CPM ni jora phano wngthung, tabuk BJP jora phano wngthung, je government no chwng sao pressure create khlaio, chwng tei bwswk andolon khlaisinai norok jodi pai rwkha hamo hwnkhe borok saka mankha hwnkhe chwng pai rwnai, hwnkhe chwng election gana chwng kotor khe andolon khlainai hwnma bagwi phaiya norok phaidi khlaidi chwng phainai. Hwnkhe amo bagwi chwng deputation bono rwna bagwi chwng je oro Rabindra Shatabarshiki bwskango je abono khlailainai kuthumnai chini 48 48 ta bodol no twinai. O jaga o chwng kwbangma jaga o yak kisa man tongo CRP, BSF, Assam Rifle, DM ba political je yago. Haiphano case hwnkhe tai paiphlaiya. Paiphlaimang tongo. Belai chwng tamni kosto wngo, romjago. Kwbangma borok tamni rang puisa bigra khaka. Jottoni main khe case chini borokni life o chini financial rang puisa chwngno bigra khlaio. Boni bagwino tini o chini TUIPC ni wngwi joto bodol tongnairokno kok koihoro phainai 29 March o boni joto case tongmani borok tubunai, tei chwngbo haino je mansak chini je 8 to 10,000, 12,000 no chwng list bo rwnai, je sachingo chini okra sai thangma hai. Hwnkhe obo hai khlainai chini baksa thwinai, rang rijak tongo. Hwnkhe bongni mom nainani, hwnkhe buphayung phano tongkha, hwnkhe bwsa thwikhe bihik, bihik thwikhe bwsa amo hai no porinani, abo salo bo porinani chwng nango education phainai. Chwng saka class 1 ni siming college jora chini amno bebostha ma khlainai, bo ma khlainai hinwi gosio. Gama bagwi chwng bong thani o, chini o je oro 16 je point ba chini baksa tongo abo ya, chini main je nangmani rehabilitation ba manthai, chwng oro nokno rwkha, norok nugo, chini je agini simi salaijak, chini borok kaham khe tongnani je model village, tei chini je loan ni 70% subsidize, tei chini je rehabilitation, returnees je Agartala headquarter ba TTAADC headquarter ba bono guest house construction nok rok khlai rwnani, tei thwngwi samani free education chini swrwngnani, chini bwsarok, chini borokrok boni bagwi, obo hai khe chini tamo je joto phainai potre potre bongni bagwi job bo chwngno baksano rwdi hwnwi chwng saka chakri nango, abo hai chini joto nini ATTF wngthung, TNV wngthung, NLFT wngthung, jeswk wngthung. Omo hai khe chwng chablai, chwng salaikha. Ang bagwi chini je salaimani je 100 bedded permanent bini hostel, aboni tamo Guwahati, Shillong, Pune, Delhi, Hyderabad, Bangalore, omo hai jaga hwnkhe chwng obono saka, borok gosika, chwng je tong kwchango tongnai rok, tong kwchango tongwi bo chini borok rok tei bwswk chwng tamo andolon khaisinai. Hwnkhe chwng mwthaknani muchungo, ino case rok paikhe, omorok mankhe chwng mwthakkha, chwng kaham khe tongnai. Aboni bagwino chini bwskangni je 29 o, chini jotto khajani takhuk bukhuk je returnees chubanai helper bongno phainani bagwi nai chwng kobogo. Aro phainai chwng bong thanio sanai, hwnkhe borok bo chwngno rwkha hwnkhe, chwng abo paikha hwnkhe aswk andolon chini case paikha, dabi man hwnkhe chwng paikha, chini hope ba poito tongo, o sorkar chwngno khlai rwnai, chini je law minister tei je deputy CM, bo je bong thanio chini je deputation chwng jephuru rwnani ba thang thangphuru kok saka hwnkhe borok phainani gosika. Juda khlai borok hodao kubunrok hai tongwi chawi thang laisu khlai manano teibo haphangni thanibo khakhamung rwjakha. Tripura Private School Bus Motharnai tei Yakchu Motharnai Somitini bwkhaktwi kaisini dopha sanmungno twiwi samung tangbete commissioner thanibo deputation rwjakha. Tripura Private School Bus Motharnai Somiti borokni samungrok wngkha private bus mothornai tei yakchu mothornairokno salo khok bara khe rang rwnani tei khok bwrwi ra baji haphangni bwkhaktwi rwjaknani, borokno BPL card ration rwnani khobwi juda juda sanmungrok. Thangnai bisirogo borok o samungrokno twi samung tang bedekni thani thangwibo mungsa manliya. Swrang salo Agartala Jackson Gate o tangma samung tang bedekni thani o Unnayan Monchoni bwkhaktwi o sanmung bwlai rwjakha. Deputation rwmano twi Tripura Unnayan Monchoni achukphang Biplab Kar sakha. Tripura private school bus চালক ও সহচালক সমিতির উদ্যোগে তাদের বিভিন্ন দাবি দাবা নিয়ে আজকে শ্রম দপ্তরের কমিশনারের কাছে সাত দফা দাবি নিয়ে আমরা ডেপুটেশন দেব। আপনারা জানেন, দীর্ঘদিন ধরে এই রাজ্যে একটা বিশাল বড় সার্ভিস দিয়ে আসছে বিভিন্ন প্রাইভেট স্কুলের যে বাস চালক এবং সহচালকদের। আজকের দিনে যারা মানে বাস চালক, তাদের বেতন হচ্ছে 240 টাকা, আর যারা সহচালক, তাদের হচ্ছে 150 টাকা। বর্তমান যে পরিস্থিতি, অর্থনৈতিক অবস্থা বা যেইভাবে দিন দিন দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি পাচ্ছে, সেই জায়গায় এই সামান্য টাকা দিয়ে তাদের জীবন জীবিকা করতে খুব কষ্টকর এবং যে দেখতে পাবে নিজের চোখে, তারাই বুঝতে পারবে তাদের পরিবারগুলোর কী অবস্থা। এবং আরও ছয় দফা দাবি আছে, সেই দাবিগুলো নিয়ে টোটাল সাত দফা দাবি নিয়ে আজকে মাননীয় শ্রম দপ্তরের যিনি কমিশনার, ওনার কাছে আমরা ডেপুটেশন দেব। এবং ওনাকে এই ইলেকশনের প্রাককালে মুভমেন্টে করার মধ্যে একটি কারণ, কারণ এখন অফিসিয়ালি কাজ কোনো একটা হয় না সেরকম জানি আমরা, কিন্তু তারপরেও দিতে বাধ্য হচ্ছি এই কারণে, যাতে ইলেকশনের পর তাড়াহুড়ো করে কাজগুলো করার জন্য ওদের জীবন জীবিকার খুব পরিস্থিতি খারাপ ওদের, তাই খুব তাড়াতাড়ি যাতে এই কাজটা উদ্যোগ গ্রহণ করে, তার জন্যই এখন ডেপুটেশনটা দিতে চলেছি। আপনার নাম? Tripura Private School Bus Motharnai tei Yakchu Motharnai rok borokni langmano bedogwino borokni samungno tangwi tongo, haini bai borokni o samung kok biti rijak hwnwi uansuk laio uansuk kwrwng borok rok. Hasteni montri okra hasteno smart city swnamnani bagwi belai chaitogwi tongo, aboni logi logi hasteno sap sutra tongnani bagwibo kok kwcharjak, phiya aborok bebakno montri okra kok narwkma jora simino ari bojak. Agartala agulini jotoni kotor hati Bortola tei gana girini hati lamarogo salbrumno sap sutra khainani bagwi Agartala kokchap nokni bwkhaktwi sajak tongphano hatio waisa sap sutra khaijakma nukjago. Lamao kosok mwnam manwi kwlaijak tongmani bagwi belaino jwngjalo kwlaijak nango sosol borokrok. Abo haikheno jwngjalo kwlaijak barna khanani khoroksa sakha. এটা কইতাম করতে গেলে সব সময় এটা নোংরা হইতো, সব সময়। সব সময় নোংরা। সব সময় এটা নোংরা হইতো। মনে হয় সপ্তাহে একদিন পরিষ্কার করে, আবার আইনা ফালা। অন্ধারে বেশি, চৈত্র মাস আছে না, অন্ধারে বেশি পড়বো আবর্জনা। আচ্ছা, মানে কি বলবেন বিষয়টাতে, কি বলবেন মিউনিসিপ্যালিটিকে আশা নিয়ে এবং কি বলবেন? আয় মিউনিসিপ্যালিটি আয় সপ্তাহে একবার আয় পরিষ্কার হলে, প্রত্যেক রবিবার দিন আয় পরিষ্কার হলে যায়। এটা তো আবার ফালা। একটা বাজার এবং প্রত্যেকদিন আইলে মিউনিসিপ্যালিটি ভালো হইবে এই জায়গাটাতে। এটা ঠিক আছে, প্রত্যেকদিন আইলে ভালো। আমরা মনে হয় আজকে ডেলি প্রত্যেকদিন আছে, আবার পরিষ্কার হয়েছে, ওখানে আবার ফেলা দিতেছে। এইভাবে চলছে। নাকারাত্মক মানসিকতা থেকে মুক্তি পাওয়া, স্বচ্ছতা ওই জায়গাতে নিয়ে যেতে হবে। আমি আপনাদেরকে বলি, ত্রিপুরার কাছে কোনো কিছু কমি নেই। শুধু আমরা যদি তয় করে নেই যে আমাদের মধ্যে নাকারাত্মক মানসিকতা নিব না, আমি প্রতিদিন একটা একটা করে আমার নাকারাত্মক সোচ ছেড়ে দেব, 365 দিনে 365টা নাকারাত্মক সোচ যদি আমার মধ্যে থাকে, সেগুলো আমি একদিনে একটা সোচ ছাড়বো, তো 365 দিনে 365টা নাকারাত্মক সোচ আমার শরীর, আমার মন থেকে যখন বেরিয়ে যাবে, তো আপনে আপ ত্রিপুরা সর্বশ্রেষ্ঠ হয়ে যাবে। Hasteni montri okra jeswk phano imang nugwi tongdi, hasteno smart city khainani hwnwi lukurok tumung siyai tongya hwnkhe Bortola hati hai kubun hati rogobo obo haino kosok mwnam bai jwngjal achainai. Bwskangni Lok Sabha chongmari o BJP no kwbang vote bai kwplai khainani bagwi srang salo kok awaimung tei hati panda khlaina chengjakha Santi Bazar hati o. Taksalo Santi Bazar bwkhak haste ganani Rajapur hati o BJP ni bwkhak tei kaisa kok awaimung panda tei hati soba panda khaijakha. Tini o hati soba panda khaimani bisingtwi CPIM ni nwichini family 34 BJP o phaikha. Tini ni o kok awaimung panda wngkha bwskang Lok Sabha chongmari no naharwi BJP ni wngwi batainai Protima Bhowmik no kwplai khainani bagwi. Tini ni o panda manjaknai BJP ni South bwkhak haste ni tangyakchu Semol Debnath, Dilip Boisnob, BJP South bwkhak haste ni adong Niloy Roton Sur, BJP bwkhak haste ni Kisan Morcha ni Kasku tei Puro Porishod ni Vice Chairman no khobwi kubun rok. BJP ni bwkhaktwi sajakha tini o kok awaimung panda o amchaini borok rok kwbang kuk manjakha hwnwi. প্রার্থী শ্রীমতী প্রতিমা ভৌমিকের সমর্থনে আমরা এই রাজাপুর বাজারে প্রচার সভা এবং মিছিল সংগঠিত করেছি। এই মিছিলের মধ্যে, আজকের এই সভার মধ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির মতাদর্শে বিশ্বাসী হয়ে সিপিএম থেকে 22 পরিবারের 38 ভোটার ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছে। আমরা অনুভব করছি আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের যে পরিস্থিতি, এক বছরে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকারের যে সুশাসন এবং যে উন্নয়নমুখী কাজকর্ম, তাকে দেখে মানুষ উদ্বুদ্ধ হচ্ছে। সিপিএম দিনের দিন জনবিচ্ছিন্ন হয়ে যাচ্ছে, সঙ্গে কংগ্রেসও আজকে সিপিএমের সঙ্গে মিতালি করে আবার ত্রিপুরা রাজ্যকে একটা অশান্ত করার জন্য চেষ্টা করছে, মানুষকে বিভ্রান্ত করার জন্য চেষ্টা করছে। মানুষ সেটাকে কান দিচ্ছে না এবং মানুষ তাদেরকে গণবর্জন করছে। আজকের এই মিছিলে ব্যাপক অংশের মানুষের উপস্থিতি তারই প্রতিফলন। Posomo hodaro motha tang bedekni bwkhaktwi lama kwlaijak swirokno mwthangwi tongnani bagwi jol tongo suchi rwnani salnwini samung bwtang chengwi rwjakha. Mal matano hamjaknai motha posom tang bedekni bisingtwi Tripura haste haphang mal mata bedekni tei Agartala Puro Nigomni chubachu bai salnwini bagwi tang bwtang yago najakha Agulini juda juda lamao. 27 March ni salmarini simi no o tang bwtang chengjagwi rwkha, juda juda lamao beraiwi no tang bwtang wngnai. Swi bangma bai swi no thik khe toninani bagwi joto suchi swi rokno belai no rwnani nango hwnwi sakha posom bedekni tangphangkra Rigdev Dotto. নমস্কার, আমার নাম ঋগ্বেদ দত্ত, আমি পসাম NGO general secretary. আজকে একটা মাস স্টেরিলাইজেশন ও free anti rabies vaccination camp করছি আমরা। আমরা বলতে এই পুরোটা programme possum NGO, animal resource development department আর আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের যৌথ উদ্যোগ। এখানে আমরা স্ট্রিট ডগস ও ক্যাটসদেরকে free anti rabies vaccination ও ওদের স্টেরিলাইজেশন করছি। Animal birth control is the only human and scientific way to control the overpopulation of stray dogs. সেইভাবে আমরা এগোচ্ছি। আমরা রাস্তা থেকে কুকুরকে পিক করে ওদেরকে আর কে নগর ভেটেরিনারি কলেজে পাঠাবো, যেখানে ওদের স্টেরিলাইজেশন করা হবে। তারপর ওদেরকে post operative care provide করা হবে। ওরা যখন কমপ্লিটলি রিকভার করে যাবে, ওরা আবার ওদেরকে ওদের স্পেসিফাইড পয়েন্টে ছেড়ে দেওয়া হবে। তাতে কি হবে, এই ওভার ব্রিডিং, এই ওভার পপুলেশনটা কুকুরের, সেটা কন্ট্রোল হতে পারবে। আসলে আমাদের এই রাজ্যে টোটাল এরকম চারটা গাড়ি আছে। তো এর মধ্যে আমাদের ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে একটা গাড়ি আছে এরকম। এই গাড়িগুলি অ্যাকচুয়ালি 2017 সাল থেকে আমরা এটা চালু করছি, এই প্রোগ্রামটা। এটার আওতায় আমরা অ্যাকচুয়ালি এটার মধ্যে যে ফ্যাসিলিটিসগুলো আছে, এটা এখানে ছোট অ্যানিমেল, বাস ওয়ান ইলেভেনের আমরা এখানে ছোট সার্জারি করতে পারি এবং অন্যান্য যে ট্রিটমেন্ট আদি বা ভ্যাকসিনেশন করা বা ইঞ্জেকশন দেওয়া, এগুলোকে উপরে নিয়ে আমরা করতে পারি। এটার মধ্যে ভ্যাকসিন রাখা থেকে শুরু করে সব ধরনের অত্যাধুনিক যে ব্যবস্থা, পরীক্ষাগার সহ, মাইক্রোস্কোপ সহ সব ধরনের ব্যবস্থা এখানে আছে। মিনিমাম যে ফেসিলিটি দরকার, সঙ্গে এটার ভিতরে জেনারেটর সেট সহ এবং এটার ভিতরে এসি সিস্টেমও আছে, সব কিছু আছে, ব্যবস্থা আছে। তো এটা আমরা অ্যাকচুয়ালি গ্রামে গঞ্জে যেখানে আমাদের সার্ভিস আমরা পৌঁছাতে পারি না, সেই সব জায়গায় বা যেখানে দরকার, এখানে আমরা বিভিন্নভাবে ক্যাম্প আমরা অর্গানাইজ করি। বিভিন্ন জায়গায় গিয়ে, ওই জায়গায় গিয়ে চিকিৎসা শিবির, প্রাণীদের যে চিকিৎসা শিবির, এগুলো আমরা করি আর কি। এটার মধ্যে এই ধরনের ফেসিলিটি সবগুলোই আছে। এই যে পশম সামাজিক সংস্থা যে এরকম আপনারা সাহায্য পেয়ে থাকেন, এরকম কতটা আশা করেন এরকম অর্গানাইজেশন থেকে? এরকম অর্গানাইজেশন তো আছে, অ্যাকচুয়ালি অনেকগুলো অর্গানাইজেশনই আছে, কিন্তু এরা বেশি একটা অ্যাক্টিভ না। তো পশম একটা একটু ভালো সংস্থা এবং এরা আজকে কয়েক বছর যাবতে ওদের যে অ্যাক্টিভিটিস তারা খুব সুন্দরভাবে চালিয়ে যাচ্ছে। হ্যাঁ, এছাড়া যে বাকি অর্গানাইজেশনগুলো আছে, তারা এতটা অ্যাক্টিভ আমাদের কাছে চোখে পড়েনি, এতটা এরকম অ্যাক্টিভ নেই এরিয়ার। Malmata hamkrai bedekni bisingtwi kwbangma tang bwtang khlaijagwi phaio hwnwi sakha. O tang bwtang hayungni soisima ambulance, malkhung bai suchi tei bithirok chubajagwi tongo. Swirokno je thaio romo, orono swirokno naphaikhe yakarwi kabukha. Omo hai tong kosom lukurok lama himthani hamkrai wngano hwnwi salai tongkha.